Yesus, Kau kebenaran yang menyelamatkanku. Kau memberikanku hidup dan pengharapan. Ku ikut kehendak-Mu, ku perlu anugerah-Mu. Ku nyatakan janjiku kepada-Mu. Kalau ku hidup, ku hidup bagi-Mu. Hatiku tetap, tetap menyembah-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Selama ku hidup, ku hidup bagi-Mu. Mataku tetap, tetap memandang-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Yesus, Kau kebenaran yang menyelamatkanku. Kau memberikanku hidup dan pengharapan. Oh, ku ikut kehendak-Mu. Ku perlu anugerah-Mu. Ku nyatakan janjiku kepada-Mu. Kalau ku hidup, ku hidup bagi-Mu. Hatiku tetap, tetap menyembah-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. kasih-Mu. Cek, cek. Udah. Cek, cek. Nggak hilang lagi gue. Cek, cek. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Shalom. Kuria GKPS Cililitan na hinaholongan ni Tuhan. Selamat beribadah ma hubanta melalui live streaming bani Minggu paopathon dob Trinitatis. Tarpuji ma Tuhan. Tata ibadahta sadari on ai ma tata ibadah Minggu Pelajar. Tata ibadah on seharusni ai ma bani Minggu na salpu, tapi halani Minggu na salpu i kuria on acara panabalan ni sintua pakon syamas, sehingga sadari on ma ipake hita tata ibadah on. Tema kegiatan GKPS tahun 2021, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolon pakon marsipatugahan ampa marsipardiateian mandompakkon paruntolon ni goluh. Sihol ma pungkahonta kebaktianta, sonari ibere hanami panorang saat teduh. Riap ma hita jongjong. Kuria mandodingkon Haleluya nomor 298, bait 1 pakon 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Martuah ma halak na so ra mangihutkon riah ni halak parjahat, na so ra jongjong bani dalan ni pardousa, anjaha na so ra hundul bani tumpuan ni halak sipanrisai. Tapi titah ni Jahowa do harosuh ni uhurni, sai titahni ai do ipingkiri arian pakon borngin. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do bona ni hauhuron ampa hapentaran. Tarpuji ma goran-Mu, halani totap do iramotkon Ham pargoluhonnami. Ipatotap Ham do holong-Mu marhitei panogu-noguon-Mu, na sai tong bayu siap sogod. Pasu-pasu Ham ma ganup kuria-Mu, na jongjong nuan mandompakkon Ham bani hotak paratas-Mu in, bani Minggu Pelajar i GKPS panorang on. Marhitei Kristus Jesus Tuhan in, roh hanami marsombah, janah martonggo hu Bamu. Amin. Amin. Panorang marganti soluh, tapi holong ni Tuhan seng anjai surut. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 404, bait 1 pakon 2. Ganup ari do in ronsi tahun hu tahun, sihol do hudodingkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layap-Mu. Ham arta na harga, pulpit hu jolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear, ronsi sadokah in, manondang na liham, bai ganup na golap in. Hata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen suluh bai pardalananki. Pitah Ham hansa in na manggotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na harga, pulpit hu jolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear, ronsi sadokah in, panondang na liham, bai ganup na golap in. Tangar hita ma hata ni Naibata, gantih ni titah na 10 in. Ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das bani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Marhatoguhan ni uhur bani Tuhan, in do dalan ni hahormatan. Mandoding ma hita humbani doding Haleluya nomor 115, bait 1, 2 pakon 3. Bani bait patoluhon, riap ma hita jongjong. haganup kuria ni Tuhanta. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur roh ma hita mandompakkon Tuhanta. Ai gok dousa ampa hahurangan do hita i lobei-lobeiNi. Halani ai, padaoh hita ma uhur hengkeng, janah buha ma baen hita labah ni hauhuronta. Idop ampa holong ni Tuhanta do na boi mambahen torsa goluhta. Ham Tuhan, holong ma Ham, salpuhon Ham ganup dousangkin. Ham ale Tuhan, ise ma hanami i lobei-lobei-Mu, mambahen talup hanami mansuhuthon ganup pangindoannami. Mangaku do hanami bai ganup dousa ampa hahurangannami i lobei-lobei-Mu. Tapi itandai Ham do hanami marsada-sada ronsi hauhuronnami pe. Ham ale Tuhan, pardimata Ham ma hanami, holong ma Ham bannami pardousa on. Ham Tuhan, holong ma Ham, salpuhon Ham ganup dousangkin. Idilo Ham do hanami bani goluh hapansingon, ase gabe siusihon bani hasoman na legan. Tapi lang tarpatarida hanami in halani goluhnami pe gati ope gulut bani uhur hajolmaon. Lang ope manggoluh hanami bani rosuh ni uhur-Mu. Ham ale Tuhan, pardimata Ham ma hanami, holong ma Ham bannami pardousa on. Ham Tuhan, holong ma Ham, salpuhon Ham ganup dousangkin. Iondoskon Ham do tanggung jawab humbannami, laho manggoki parbinotohonnami marhitei parsikolahan. Tapi gati ope lang humbannami gok ni uhur hanami mandalonkon in. Totap ope hanami marpangusandean bani pikirannami sandiri, mandalonkon rosuh ampa sura-sura hadagingon. Pe ra do mandompakkon Ham ale Tuhan, bani ganup hurang ampa loleinami mandalankon panogu-noguon na romban hubani rosuh ni uhur-Mu. Lang ope ganup pangabaknami gabe sitiruon i tongah-tongah ni keluarganami, tarlobih humbani niombah. Hanami pe roh do mandompakkon Ham ale Tuhan, bani ganup lase ampa hurang ni habotohonnami. Hotop ope lang ajar na madear luar humbani pamangannami, mambahen lang ituruti niombah ganup parentah ampa podahnami. Holong ma Ham humbannami, Tuhan, ulang ma padingat-dingat Ham ganup hurang ampa dousanami, tapi pabayu Ham ma hanami ibagas hauhuron na humbamu. Pitah marguru bani hatamu do ase jumpahan uli hanami bani goluh on. Ham Tuhan, holong ma Ham, salpuhon Ham ganup dousangkin. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nenget manringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni. na pahothon holong ni uhurni hubani halak na marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, parlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan ni na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Lang adong na ringot bani Tuhan, Tuhan in do pangarapanta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 234, bait 1, 2 pakon 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Podah 4 ayat 1 das bani 10. Tangar ma, ale anakku, pangajarion ni bapanima, paruhurhon ma, ase dapotan pangarasion. Ai ajaran na madear do sihol berenonku benima, podahkai ulang ma tadingkon hanima. Sanggah poso ope ahu i lobei ni bapa, etek anjaha anak sasada i i lambung ni inang. Diajari do ahu, nini hubakku, sai marsijoloman bani hatangku ma uhurmu, dalankon parentahku, ase manggoluh ho. Pindahi ma hapentaran, pindahi ma hauhuron, ulang lupa ho pasal ai, ulang ho manlembang humbani hata ni pamanganku. Ulang ma tadingkon ai, ase iramotkon ho, haholongi ma ai, ase ijaga ho. Parjadi ni hapentaran, ai ma sari ma hapentaran, sari ma hauhuron marhitei sagala na dong bam. Arga ma bahen ai, jadi patimbulonni ma ho, rohop ma ai, ase ipasangap ho. Nahkononni do bani uhurmu rudang na majenges, anjaha sortali na majagar do bahenonni bam. Tangihon ma, ale anakku, anjaha jalo ma hatangku, ase tambah ari-ari ni goluhmu. Martonggo ulang holang pasautkon rosuh ni Tuhan. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 307, bait 1 pakon 2. Bani bait paduahon, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanum, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasapaan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon na sadokah ni dokahni. Amin. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ma hubani nasiam kuria ni Tuhanta. GKPS igoran do on Minggu Pelajar GKPS. Tongon gereja lang ongga tarsirang humbani dunia pendidikan. Ai do na itonahkon Tuhan Jesus bani susianNi na tarsurat bani Matius 28 ayat 20, na mangkatahon, "Ajari hanima ma sidea." Halani ai sasintongni misi pendidikan gabe sada misi pokok bani kuria ni Tuhan, janah sonai do homa age banta i GKPS. Dob das Ambilan Namadear hu tongah-tongahta bani tahun 1903, irik do homa ihorjahon horja pangajarion marhitei na pajongjongkon sikolah na igoran Sikolah Zending, na gabe parmulaan ni Yayasan Pendidikan GKPS na dong sonari. Ipajongjong ma Pusat Pendidikan GKPS i Sondi Raya, sonai homa sikolah-sikolah GKPS bani piga-piga ianan. Patut do hita martarima kasih, mardingat sonaha perjuangan ni misionaris hubanta, na dob mamungkah horja pangajarion, janah na paliharhon hauhuronta pasal porlu ni pendidikan, maronjolan hubani haporsayaon bani Tuhanta Jesus Kristus. Marhitei Minggu Pelajar panorang on, ipagolpa anjaha iparatah do use hubanta pasal tanggung jawabta selaku kuria ni Tuhan, baik selaku na matoras, sonai homa niombah pasal porlu ni pendidikan bani goluhta. Ihaporsayai hita do bahasa harosuh ni Tuhan do misi pendidikan. Ai ma na laho mengembangkon kepribadian secara harmonis, baik pardagingon, moral, intelektual, ase boi lambin marbanggal ibagas haporsayaon, pangarapan ampa holong, janah matoras ampa gok tanggung jawab kuria in hubani Tuhan, sonai homa hubani hasoman ni jolma. Hubani haganup pagori ni kuria GKPS, pelajar, mahasiswa, ronsi haganup na terlibat bani dunia pendidikan, iojur hanami ma, ase torus ma nasiam berjuang, janah totap pataridahkon keteladanan ibagas hapongkuton pakon haringgason, ase lambin talar hamuliaon ni Kristus, Guru bolon na gabe siihut-ihutonta. Bani tonah bolon na tarsurat bani Matius 28 ayat 20, ihatahon Tuhanta Jesus do: Tonggor ma, sai na hasomananku do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on. Ase marmalas ni uhur ma hita haganup kuria GKPS, janah marsiurupan ma hita laho pamajuhon pendidikan bani haganup kuria GKPS. Ija be pe marianan, sai ihasomani janah ipasu-pasu Tuhanta Jesus Kristus ma hita tongon. Selamat Minggu Pelajar GKPS ma hubani nasiam haganupan. Shalom, horas. Belajar di masa pandemi COVID-19. Kurindu guruku, kurindu teman-temanku, kurindu gedung sekolahku, tempatku belajar dan bermain. Masa pandemi ini, pembelajaran secara daring melalui Zoom dan Google Classroom kurang memadai untuk jangka waktu yang sangat lama. Aku terbayang wajah guruku yang tersenyum mengajariku di depan kelas. Terbayang ketika ia menegur temanku yang bermain pada saat pelajaran. Kusadari kini betapa indahnya kebersamaan, betapa sempurnanya bertatap muka. Ya Tuhan, aku sadar bencana COVID-19 ini terjadi atas izin-Mu. Kini aku pun insaf atas dosa-dosaku. Aku akan memperbaiki kekurangan-kekuranganku di masa lalu. Akan lebih giat lagi belajar menuntut ilmu demi mencapai masa depan yang gemilang. Tuhan, aku memohon kepada-Mu, ampunilah kami, umat ciptaan-Mu. Lalukanlah virus ini dari muka bumi ini, karena aku tahu bahwa Engkaulah Maha dari segala-galanya. Izinkanlah kami kembali ke sekolah dan bertatap muka. Izinkanlah kami bergurau dan ceria lagi bersama guru dan teman-teman semua. Kami takkan mengeluh, kami terus berjuang, dan kami percaya Tuhan akan selalu bersama kami. Amin. Hami tetap menghimbau hubani haganupan anggota jemaat GKPS Cililitan, ase totap menjaga kondisi kesehatan, janah totap mandihuti protokol kesehatan yang dianjurkan oleh pemerintah. Halani kondisi-kondisi sonari ibani na hurang kondusif halani virus COVID-19 on. Tetap memakai masker, rajin mencuci tangan dengan air mengalir, jaga jarak, sebisa mungkin menghindari pertemuan-pertemuan atau tempat keramaian. Tetap memakan makanan yang bergizi dan memakan vitamin-vitamin untuk menaikkan imun kita. Dan tetap semangat bersyukur kepada Tuhan dalam kondisi apapun. Na paduahon, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Bapak Yoso, usia 80 tahun, bani ari Senin 26 Juni 2021 i Jawa. Ai ma bapa orang tua ni Inang Arianti Saragih, simatua ni Bapak Sarmedi Sinaga. Mulak do keluarga on hu Jawa. Ase tonggohon hita ma haganupan keluarga tinading ni bapa on, tongtong ipargogohi Tuhan. Janah keluarga on pe holi mulak hu Jakarta ibagas na sehat-sehat pakon na horas-horas. Bani ari Minggu, tanggal 20 Juni 2021, domma dear mardalan penahbisan ni sintua pakon syamas i gerejanta GKPS Cililitan. Sintua na itahbishon 27 halak, syamas pitu halak. Adong do dua halak nari lape boi itahbishon halani adong halangan. Partonggoan na maposo GKPS Resort Cililitan. Iadongkon do partonggoan na poso GKPS Cililitan bani hari Minggu tanggal 27 Juni 2021, ipungkah jam 15 WIB via Zoom meeting. Pengkhotbah Inang Penginjil Lertina boru Saragih. Ase hubani nasiam niombah nami na maposo haganupan, ase dihuti nasiam ma acara on, partonggoan on saresort GKPS Cililitan. PA seksi Bapa, bani hari Selasa tanggal 29 Juni 2021, jam 19 WIB melalui Zoom meeting. Pengkhotbah Bapak BD Sumbayak. Ase hubanta pe haganupan seksi Bapa, anggo dong panorang ase hadir ma hita ibani seksi, ibani PA on tene. PA seksi Inang ibani hari Rabu tanggal 30 Juni 2021, jam 17 WIB via Zoom meeting. Narasumber Inang Erisnawati boru Purba. Bahan ni PA ni wanita ai ma kegiatan sharing dan skill. Ase hubani nasiam haganupan inang, ase bere nasiam ma panorang ibani acara PA ni wanita ibani hari Rabu on. Partonggoan rumah tangga. Totap do baen hita partonggoan rumah tangga i jemaatta GKPS Cililitan melalui via Zoom meeting atau live streaming. Ibani hari Kamis tanggal 1 Juli 2021, jam 19 WIB. Ai ma sektor 1, 2 pakon 3. Ibani hari Jumat tanggal 2 Juli 2021, ipungkah humbani jam 19 WIB, ai ma sektor 4, 5 dohot 6. Ase hubanta haganupan anggota jemaat, ase hadir ma hita i rumahta be, mandihuti ai ma acara partonggoanta. Hubani hita haganupan, tarlobih hubani nasiam hasoman jemaat GKPS Cililitan, ibani kondisi sonari on, yang makin hari idah hita pemaparan ni COVID-19 semakin meninggi. Janah bahat do itangar hita, idah hita kondisi-kondisi rumah sakit pe lang boi manampung be. Kadang-kadang idah hita domma ibaen i pelataran ni parkir. Jadi ase totap hita ibagas na golgol martonggo mangindo pangurupion hubani Tuhan, tetap menjaga kondisi kesehatan. Atap adong hubani nasiam hasoman nami keluarga jemaatta i jemaatta GKPS Cililitan na dob terpapar atau isolasi mandiri, anggo i rumah tidak memungkinkan, domma sahap hanami pakon PHMJ, gerejanta on boi dipake hita. Ai ma i lantai 3 pakon lantai 1. Atap adong misalni hasoman jemaat domma terpapar COVID-19 tapi lagi isolasi i rumah, alani ianan lang adong, boi do holi ipake hita, patugah nasiam melalui ketua sektor pakon langsung hu pimpinan atau hu sekjemta, ase boi ipake hita gedung gerejanta on i lantai 3 pakon i lantai 1, janah berkoordinasi pe hanami holi pakon tim kesehatan ni na dong i jemaatta tene. Ai ma pangindoan, ase tetap ma hita ibagas sada tonggo hubani Tuhan, ase boi hita terhindar hubani na masa on. Jadi, ipasada hita ma uhurta, ase martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, na isombah, na itanda hanami, janah na ihaporsayai hanami, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Tuhan, ibani ari sadari on talup do hanami Bapa mangkatahon tarima kasih hu lobei-lobeimu na mapansing in, halani mangahap do hanami Bapa ibere Ham do hubannami kesempatan, sonai ma kesehatan Tuhan. Boi hanami mangadongkon ibadahnami Tuhan i jemaat GKPS Cililitan, age pe Tuhan melalui live streaming hanami melayani hun gereja on. Tuhan Naibata Bapanami, in pe Tuhan iharapkon hanami i dompak holong ni ateimu do. Tuhan Naibata Bapanami, ibani panorang on pe Tuhan, roh do hanami mangindo pangurupion hubamu. Halani tangkas torang do ibotoh Ham Tuhan ibani sonari on, bage do paruntolon ni pargoluhonnami ibani na masa on. Gati Tuhan lang iarusi hanami, lang ibotoh hanami Tuhan aha sihol sihorjahononnami halani na masa on Tuhan. Tapi mangido mangelek ma hanami hubamu Tuhan. Ham ma na bastu ibagas uhurnami. Ham ma Tuhan na mangurupi hanami. Bere Ham hanami hikmat Tuhan, ase boi iarusi hanami Tuhan, janah boi hanami margogoh mandalani ari goluhnami ibani kondisi-kondisi na susah on Tuhan. Ase aha pe Tuhan na ihorjahon hanami, aha pe Tuhan na ilakuhon hanami, baen Ham ma Tuhan, marpasu-pasu ma Ham haganupan Tuhan, ase boi tongtong Tuhan mambere malas ni uhurhonnami, tetap mambere semangat hubani pargoluhannami. Tuhan Naibata Bapanami, ibani panorang on pe Tuhan martonggo do hanami hubamu. Halani bahat do Tuhan hasomannami, anggota jemaatnami Tuhan ibagas na hurang sehat, ibagas na boritan, halani kondisi-kondisi na masa on, halani kondisi virus on Tuhan, ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere gogoh semangat hubani hanami haganupan tarlobih bani hasomannami. Ai ma Bapa keluarga Sintua Donro Purba, pakon niombah pakon inang Tuhan, Bapa Agustinus Purba, na irawat i Rumah Sakit Jakarta, Inang Lince boru Saragih, irawat i Rumah Sakit Jakarta, Nyonya Priston Purba, irawat Wisma Atlet, Bapak Joni Purba, isolasi mandiri i rumah, Inang Sintua Ratna Dewi Sumbayak, isolasi i rumah pakon niombah, Hosanna boru Purba Tuhan. Hani Juliarni boru Purba, naposo-nami irawat i Rumah Sakit Yudika. Sintua Jaya Simarmata, naposo-nami Tuhan, lagi isolasi mandiri i rumah. Tuhan, tangkas do ibotoh hanami Tuhan, na masa on ai ma panyakit on lang iarusi hanami. Kadang-kadang Tuhan gobir do hanami, lang iarusi hanami Tuhan, aha silangkanonnami. Tapi mangindo mangelek ma hanami hu lobeimu Tuhan, halani Ham do siparkuasa. Tangkas torang do Tuhan ibotoh Ham do haganupan in. Ham do Tuhan na boi na pamalumkon in haganupan. Ase hubani hasomannami haganupan Tuhan, aha na dob idalankon sidea Tuhan melalui makanan-makanan, bantuan paramedis, ataupun makanan-makanan yang lain na konsumsi sidea Tuhan. Baen Ham ma i Tuhan papodaskon sidea sembuh Tuhan. Ase boi Tuhan virus-virus na dong ibagas angkulan sidea kaluar Tuhan, janah tetap mereka sembuh ibagas semangat Tuhan. Ase tongtong sidea Tuhan meminta pengharapan, mangindo gogoh hubamu marhite tonggo ni sidea. Hanami pe Tuhan, hasomanni kadang-kadang lang iarusi hanami, lang tuk gogohnami Tuhan mangurupi sidea. Tapi na yakin porsaya do hanami Tuhan marhite tonggonami Tuhan. Roh do Ham mangurupi sidea, marhite tanganmu na gogoh i Tuhan, mangurupi hasomannami haganupan. Sonin do Tuhan, ibani panorang on martonggo do hanami bani hasomannami, na bani perawat jalan atau pemulihan i rumah. PB boru Lumban Gaol, anak sekolah minggu, Inang Ramlina boru Purba, Bapak Ajis Saragih, Wilfred Saragih, Gremi Saragih, Bapak Samas Wardinson Saragih, Noel Purba, Hermanto Saragih, Inang Arpina Saragih, Inang Sintua Abina boru Simarmata, Bapak Sintua Wanto Purba, Inang Sintua Lesmariani Purba. Tuhan, hasomannami on ibagi pemulihan do sonari i rumahni be. Ase Ham tongtong Tuhan na mambere semangat hubani sidea. Ase aha pe Tuhan na ikonsumsi sidea Tuhan, tongtong ma Ham marpasu-pasu hujin Tuhan, ase roh sidea Tuhan ibani kesabaran, mangindo mangelek pangurupion hu Bamu Tuhan na margogoh in. Halani yakin hanami Tuhan, tangkas do Bamu haganupan, ibotoh Ham do Tuhan, Tuhan aha na porlu bani sidea, janah Ham do Tuhan na mambere gogoh hubani sidea haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hubani orang tua nami, na dob lansia, inang Naomi, sonai homa Tuhan niombah nami na tading maetek. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere malas ni uhur mangurupi sidea bani pardalanan ni goluh sidea. Terlebih Tuhan orang tua nami na dob lansia, age pe Tuhan na dob sidea matua Tuhan, tapi bere Ham tongtong semangat pakon malas ni uhur bani sidea bani pardalanan ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe Tuhan kondisi na masa sonari on lang tarrosi hanami, ase Ham ma tongtong Tuhan mangurupi haganupan anggota jemaat nami GKPS Cililitan, marhite aha pe Tuhan na ihorjahon sidea, aha pe Tuhan usaha ni rumah tangga sidea, marpasu-pasu ma Ham Tuhan, ase in tongtong Tuhan boi mancukupi Tuhan aha na porlu ibani rumah tangga ni sidea. Sonai homa Tuhan, martonggo do hanami hubani haganupan anggota jemaat nami na marulang tahun ibani saminggu on. Ham tongtong Tuhan na mambere malas ni uhur, ganjang ni uhur bani sidea, ase tongtong Tuhan sidea ibani ari-ari ni goluh sidea, tongtong sidea marondos hu Bamu ibagas malas ni uhur. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani kondisi na sonari na hurang kondusif on Tuhan, adong do tongtong Tuhan program ni jemaat nami, sonai homa program ni i resort, ase haganupan in Tuhan bere Ham bannami gogoh, haganupan na mangkorjahon in, ase haganupan in Tuhan rencana program in mardalan ibagas na dear, ibagas malas ni uhur hanami mangkorjahon Tuhan, tongtong ma hamuliaon bani goran-Mu na mapansing in. Tuhan Naibata Bapa nami, on ma Tuhan ibani haganupan ibani sadari on. Bahat tumang do Tuhan na sihol pangidoan nami hu Bamu. Tapi ibani ganupan in Tuhan, ibani hasoman nami, na lang boi Tuhan igorani hanami marsada-sada, ibani perawatan na i rumah, atap na boritan i rumah sakit, na lang das hubannami Tuhan, Ham ma tongtong Tuhan na manjolom sidea. Sonin Tuhan, Bapa Opsinur Simarmata, Bapa Tuahman Pur Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Inang Nursiah boru Hutajulu, sidea on Tuhan domma dokah ibagas na boritan Tuhan perawatan i rumah. Tuhan Naibata Bapa nami, bere Ham ma tongtong Tuhan hubani keluarga Tuhan kesabaran na mangabaru orang tua on. Sonai homa tongtong Tuhan hubani hasoman ni on pe bere Ham tongtong semangat. Bere Ham yang terbaik Tuhan hubani pargoluhan ni sidea sesuai hubani harosuh-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe Tuhan, marhite kebaktian nami on Tuhan, ase bahen Ham ma Tuhan malas ni uhur bannami mamuji Ham, janah on ma Tuhan galangan nami na misbou ibani panorang sadari on hu Bamu, bahen Ham ma tongtong Tuhan jadi malas ni uhur i Bamu na mapansing in. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe Tuhan martonggo do hanami Tuhan hu Bamu, hubani haganupan anggota pelayan majelis, sonai homa PHMJ sa-GKPS, pakon pimpinan sinode nami. Ase Ham tongtong Tuhan na mambere hikmat, kekuatan, gogoh ibani na melayani. Ase marhite pelayanan nami Tuhan i jemaat nami masing-masing, mangkorhon malas ni uhur hubani haganupan anggota jemaat nami Tuhan, pakon patoguhkon iman haporsayaon ni sidea. Ulang bere Ham hubannami Tuhan, hanami sebagai majelis pelayan-Mu jadi partolsuan hubani anggota ni jemaat nami. Halani in Tuhan, togu-togu, iring-iring Ham hanami, pargogohi Ham hanami Tuhan, ase boi hanami Tuhan sebagai hamba-Mu menjadi saksi na manggoluh ibani pardalanan ni goluh nami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hubani kondisi ni negara nami Republik Indonesia on Tuhan. Ibani panorang on makin meningkat do Tuhan pemaparan ni Covid seluruh Indonesia. Halani ai Bapa, bere Ham ma tong gogoh hubani haganupan para dinas kesehatan, para kondisi-kondisi on Tuhan, ase margogoh do sidea Tuhan melayani haganupan masyarakat, dokter, paramedis, pelayan-pelayan kesehatan. Bere Ham bani sidea Tuhan kesabaran, gogoh na hu Bamu Tuhan na bertambah-tambah, ase boi Tuhan sidea margogoh mangurupi haganupan anggota rakyat ni Indonesia on Tuhan. Sonin homa Tuhan para pemimpin nami Tuhan, bere Ham ma tongtong kebijakan hubani sidea, pemimpin-pemimpin tingkat terendah sampai tertinggi. Ase tong sidea Tuhan mambere kebijakan mangurupi rakyat Indonesia on ibagas na dear. Terlebih Bapa, Bapak Presiden nami, Presiden Jokowi, bere Ham bani Tuhan hikmat bijak Tuhan. Ase boi Tuhan ia mambere aturan-aturan na bijak, na hikmat na humbamu, ase mangkorhon malas ni uhur bani haganupan bangsa Indonesia, rakyat Indonesia Tuhan, ase boi Tuhan tercapai cita-cita nami Tuhan, ibagas keadilan na makmur sejahtera haganupan anggota jemaat, anggota ni Indonesia on Tuhan. Sonin ma Tuhan pangindoan nami, Ham ma na mambere gogoh bani presiden nami on Tuhan ibani kondisi na sulit sonari. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari Tuhan sihol ma hanami Tuhan manangar ambilan na madear, na ipadas ni inang penginjil nami Lertina boru Saragi. Ham ma Tuhan na marsahap marhitei inang on Tuhan, marhitei penginjil nami on, ase mangkorhon Tuhan hata na ipadas ni Tuhan, boi ma in Tuhan manjadi tungkot pakon suluh nami ibani pardalanan ni goluh nami Tuhan. Tarpuji ma Ham Tuhan Naibata Bapa nami. On ma Tuhan tonggo pangindoan nami ibani sadari on. Bahat do Tuhan na sihol sipadason nami Bamu, tapi domma tangkas torang Tuhan Bamu i ganupan aha na porlu ibani pargoluh nami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami ma tonggo pangindoan nami on. Amen. Pasirsir hita uhurta laho manangihon ambilan na pinadas ni inang penginjil wanita Lertina Saragi. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 135, bait 1, 3 pakon 5. Martonggo ma hita. Roh ma Ham Jesus marayak hanami on. Pasu-pasu Ham ma uhur pikiran nami na tertuju hu Bamu, Age pe bani ianan na marbeda do hanami sonari. Tapi melalui media YouTube online, marjuang ma hanami sonari laho pasadahon uhurnami sakuria on. Martarima kasih hu Bamu Tuhan. Manjalo Ham menikmati ibadahnami on. Ham Bapa, ondos hu Bamu ma hanami. Rapkon Ham ma hanami sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Hubani nasiam na hinaholongan ni uhurnami, kuria ni Tuhan, domu hubani na dob isobut Bapa Wapeng Tanokkan pakon ididah hita, itangar hita do na masa homa domu hubani penyebaran ni COVID-19 on. Berduka do hita sonari. Tapi kita tidak menyerah. Hita padohorhon dirita hubani Tuhan. Semakin gigih untuk berdoa dan boleh belajar hari ini menikmati kebersamaan dengan Tuhan. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta, ai ma humbani 2 Samuel bindu 1 ayat 17 das hubani ayat 27. Bapa inang, iarapkon hita homa adong naposonta, adong pelajar dihut bani ibadah age i rumah. Ibasahon hanami bani bahasa Indonesia nini sonon. Ratapan Daud karena Saul dan Yonatan. Daud menyanyikan nyanyian ratapan ini karena Saul dan Yonatan anaknya. Dan ia memberi perintah untuk mengajarkan nyanyian ini kepada Bani Yuda. Itu adalah tertulis dalam kitab orang jujur. Kepermayananmu, hai Israel, mati terbunuh di bukit-bukitmu. Betapa gugur para pahlawan. Janganlah kabarkan itu ke Gat. Janganlah beritakan itu di lorong-lorong Askelon, supaya jangan bersukacita anak-anak perempuan orang Filistin, supaya jangan beria-ria anak-anak perempuan orang-orang yang tidak bersunat. Hai gunung-gunung Gilboa, jangan ada embun, jangan ada hujan di atas kamu. Hai padang-padang pembawa kematian, sebab di sanalah perisai para pahlawan dilumuri, perisai Saul yang tidak diurapi dengan minyak, tanpa darah orang-orang yang mati terbunuh, dan tanpa lemak para pahlawan. Panah Yonatan tidak pernah berpaling pulang, dan pedang Saul tidak kembali dengan hampa. Saul dan Yonatan orang-orang yang dicintai dan yang ramah dalam hidup dan matinya tidak terpisah. Mereka lebih cepat dari burung rajawali. Mereka lebih kuat dari singa. Hai anak-anak perempuan Israel, menangislah karena Saul yang mendandani kamu dengan pakaian mewah dari kain kirmizi, yang menyematkan perhiasan emas pada pakaianmu. Betapa gugur para pahlawan di tengah-tengah pertempuran. Yonatan mati terbunuh di bukit-bukitmu. Merasa susah aku karena engkau, saudaraku Yonatan. Engkau sangat ramah kepadaku. Bagiku, cintamu lebih ajaib daripada cinta perempuan. Betapa gugur para pahlawan dan musnah senjata-senjata perang. Sampai sekian pembacaan firman Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, ada tiga tokoh yang perlu kita pelajari untuk hari ini. Tokoh Saul. Saul adalah yang diurapi oleh Tuhan, yang sangat diharapkan Tuhan untuk tunduk dan melakukan yang terbaik bagi Tuhan. Pada tahun-tahun pertama, Saul melakukan itu. Saul mendapatkan betapa banyak sukacita yang membuat orang Israel juga penuh dengan kemenangan. Tapi Saul tergoda. Ketika sukacita ada pada Saul, Saul tidak takut lagi akan Tuhan. Saul lebih memberikan hatinya kepada harta, lebih memberikan hatinya kepada kuasa, dan lebih memberikan hatinya kepada diri sendiri. Sementara ibadah dilupakan oleh Saul. Daud yang masih muda telah diurapi oleh Tuhan menjadi raja bagi orang Israel. Saul adalah yang harus digantikan oleh Daud karena Saul tidak takut lagi akan Tuhan. Pengalaman ini menjadi sangat berharga bagi Daud. Daud tunduk akan perintah Tuhan. Daud melakukan yang dikehendaki oleh Tuhan. Daud bersahabat dengan Jonatan, anak raja, yang pada zaman itu seharusnya menjadi generasi penerus dari sang raja, sang ayah. Tapi Jonatan mengenal ayahnya dengan baik, yang tidak takut akan Tuhan. Mengerti juga dengan baik bahwa kepemerintahan pada saat itu bukan diserahkan secara turun-temurun, tetapi ketika pemimpinnya benar-benar takut akan Tuhan, demikian juga kepada anak-anaknya, maka terjadilah turun-temurun pemerintahan itu. Tetapi saudara-saudara, Yonatan tidak membanggakan dirinya sebagai anak raja, tetapi membanggakan dirinya karena memiliki sahabat yang takut akan Tuhan. Jonatan tidak membanggakan dirinya karena dia juga ahli perang bersama dengan Saul. Tapi Jonatan membanggakan seorang Daud yang telah diurapi oleh Tuhan, yang telah diserahkan tugas untuk memenangkan orang Israel dalam segala hal. Maka dengan penuh kasih yang dari Tuhan. Saudara-saudara, ketika Jonatan dan Daud mengalami satu kemenangan yang sangat luar biasa, pada saat itu Jonatan menyerahkan segala alat-alat perang yang ada di kerajaan. Pakaiannya, pedangnya, panahnya, sepatunya, dan lain sebagainya kepada Daud. Yang Jonatan kenal dengan baik bahwa Daud yang diurapi oleh Tuhan. Saudara-saudara, persahabatan adalah diawali dengan kasih Kristus. Inilah persahabatan yang sangat kita rindukan di jemaat kita GKPS Cililitan. Sehingga walaupun kami ada di gereja, Bapak Ibu, saudara-saudara ada di rumah, kita bersatu hati dengan mengandalkan satu nama, yaitu Yesus Kristus. Kita mengikuti ibadah ini tanpa kurang satu apapun. Dengan perjuangan, betul, dengan perjuangan. Perjuangan kita sekarang bukan bangun pagi untuk segera meninggalkan rumah supaya boleh beribadah di gereja. Kalau tahun sebelumnya, ya betul. Tapi perjuangan kita sekarang, bagaimana supaya kita duduk pada posisi yang sangat menyenangkan di rumah kita, tapi mempercayai, mengimani dengan pasti bahwa Yesus telah lebih dahulu mengasihi kita. Dia sudah menyelamatkan kita. Dia sudah menyatakan anugerah-Nya kepada kita. Sehingga kita sangat diharapkan untuk berjuang, menahan hati dan pikiran untuk tidak meninggalkan tempat kita pada saat ini, karena kita sedang berbincang-bincang dengan Tuhan. Kita sedang mendengarkan sapaan Tuhan. Dan kita sedang melihat bagaimana dan betapa pentingnya persahabatan yang diawali dengan kasih Tuhan dalam Roh Tuhan. Saudara-saudara, kalau pada hari ini kita melihat apa yang harus dilakukan oleh Daud kepada sahabat baiknya yang beralaskan kepada Roh Tuhan. Saudara-saudara, nyata dalam teks ini Daud sangat berduka. Daud tidak senang ketika kesempatan, maaf, ketika kesempatan menjadi pemimpin, menjadi raja, menjadi panglima bagi Israel. Tuhan sudah menyerahkan jabatan itu kepada Daud. Tapi Daud tidak pernah mengambil kesempatan hanya untuk mementingkan dirinya sendiri, tetapi dengan sabar, dengan ikhlas menunggu karya Tuhan, menunggu pemberitahuan dari Tuhan untuk menempatkan dirinya sebagai wakil Tuhan, sebagai yang diurapi oleh Tuhan. Saudara-saudara, dalam teks kita ini, kita mau melihat betapa perjuangan, betapa pekerjaan Daud untuk mengingat sahabatnya yang diawali dengan Roh Tuhan. Saudara-saudara, Daud sangat berduka. Dan ungkapan duka Daud tidak hanya untuk dirinya sendiri, tetapi duka itu disampaikan kepada Tuhan melalui nyanyian, dan di dalam nyanyian ratapan ini diungkapkan betapa luar biasanya Tuhan bekerja kepada Jonatan, anak Saul. Saul yang sangat membenci Daud pada waktu itu. Tetapi Daud tidak membuat satu gerakan untuk membalas dendam. Tapi ketika dalam berduka, saudara-saudara, Daud mengingat betapa Tuhan berkarya atas seorang Raja Saul yang diurapi oleh Tuhan, juga atas seorang Jonatan yang begitu gigih dalam perjuangan dengan takut akan Tuhan. Tetapi dalam segala ungkapan satu demi yang lain, Daud menuliskan, menggoreskan, dan mengajarkan kepada seluruh bangsa bahwa karya Tuhan tidak ada seorang pun yang dapat menghalangi, dan cara Tuhan tidak ada seorang pun yang dapat meniru dengan pasti, apalagi melebihi. Tapi cara Tuhan sesuai dengan porsinya, sesuai dengan kebutuhannya. Oleh sebab itu, saudara-saudara, walaupun pada saat itu Daud sedang bersukacita sebenarnya karena Daud memiliki kemenangan yang sangat istimewa, tapi dia meninggalkan sukacita yang dia miliki untuk merasakan duka yang dialami oleh Jonatan bersama dengan bangsanya karena pimpinan mereka telah meninggal di medan perang. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, setiap kita sedang berjuang sekarang. Kalau boleh kita sebutkan, dengan keadaan sekarang ini, saudara-saudara, kaya, miskin, tua, muda, laki-laki, dan perempuan ada pada posisi yang sama, sedang dalam rasa ketakutan. Takut sangat-sangat menggerogoti kehidupan ini. Artinya, semuanya kita berjuang untuk mengalahkan rasa takut yang kita miliki saat ini. Jonatan dan Daud berjuang mengalahkan rasa takut bersama dengan Tuhan. Karena disebutkan dalam Alkitab, semenjak Daud diurapi oleh Tuhan, pada saat itu Roh Tuhan ada di dalam Daud. Saudara-saudara, tanpa terkecuali, kita ini adalah orang-orang yang sudah diurapi oleh Tuhan. Kita sudah dibaptis. Kita sudah diangkat menjadi anak yang dikasihi oleh Tuhan. Lalu menjadi pertanyaan, apakah kita sanggup seperti Daud menjaga posisi yang diurapi oleh Tuhan untuk selalu takut akan Tuhan? Menghargai orang lain adalah pekerjaan orang yang takut akan Tuhan. Merasakan kehadiran Tuhan dalam kehidupan, walaupun kehidupan ini tidak selamanya ada dalam keadaan suka. Silih berganti, bahkan kita katakan pada saat ini sedang dalam duka. Tuhan ada di sana. Karena kita percaya bahwa setiap kehidupan kita ada dalam tangan kasih Tuhan. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, mari kita mengandalkan Tuhan pada saat ini. Sama seperti Daud yang sedang berjuang untuk menempatkan posisinya sebagai anak yang diurapi, anak yang dikasihi oleh Tuhan, anak yang disertai oleh Tuhan. Jangan melawan hati nurani. Jangan mementingkan diri sendiri, tetapi lihatlah, pandanglah bahwa kasih Tuhan luar biasa atas kita. Luar biasa atas orang lain. Dan dengan iman percaya kepada Tuhan yang berdasarkan kasih Tuhan pada saat ini dalam keadaan yang sangat-sangat mengerikan ini, mari untuk menyatakan bahwa ada kasih Tuhan di sini. Maka kita berbagi, berbagi dalam kasih, berbagi dalam iman, berbagi dalam perjuangan. Saudara-saudara, Jonatan dan Daud yang diikat oleh kasih dan Roh Allah, tidak ada kesempatan untuk menyatakan cukup sudah perbuatan yang baik. Tetapi Jonatan dan Daud masih melihat selagi masih hidup, masih ada kesempatan. Mereka berkata, masih ada kesempatan juga untuk melakukan yang terbaik. Saudara-saudara, pada saat ini kasih persahabatan yang dari Tuhan Yesus adalah dasar utama bagi kita dalam keluarga, dalam jemaat, juga dalam suasana di mana pun kita berada. Bukan berarti harus teman kita sama seperti kita. Saudara-saudara, tidak. Jonatan dan Daud merasakan kehadiran Tuhan. Lalu mereka yang merasakan kehadiran Tuhan, merekalah yang mencintai dan berjuang untuk melakukan yang terbaik bagi sahabat-sahabatnya, bagi negaranya, bagi dunia ini, termasuk kita yang dikasihi Tuhan, yang pada saat ini ada di rumah masing-masing. Mari untuk semua berkata, masih ada kesempatan untuk melakukan yang terbaik. Masih ada kesempatan untuk berjuang dengan penuh kasih. Masih ada tempat untuk menyatakan bahwa kita ini adalah orang-orang yang dikasihi Tuhan. Dan saudara-saudara, bukan saja untuk menerima satu nama yang baru karena perbuatan baik. Daud mendidik masyarakat pada saat itu, mengajari masyarakat pada saat itu untuk juga bukan menyalahkan seseorang ketika dia sudah salah, tetapi mengingat bahwa ada karya Tuhan yang sangat luar biasa. Saul dan Yonatan disebutkan dalam teks kita ini, mereka adalah yang mendandani Israel penuh dengan sukacita. Mendandani mereka penuh dengan kain yang sangat mahal, kain kermiji. Mereka menyatakan sukacita yang penuh sorak-sorai pada saat itu. Saudara-saudara, Daud yang takut akan Tuhan, yang memiliki kasih Allah, mengajar kepada orang-orang lain untuk menyatakan bahwa dalam segala sesuatu, mari melihat sesuai dengan karya Tuhan. Dalam segala keadaan, mari melihat bahwa Tuhan bersama dengan kita. Tuhan berkarya di dalam kehidupan kita. Jadi, bukan bersungut-sungut. Benar, Daud ini meratap, menangis. Boleh dikatakan menyatakan suara hati dengan penuh air mata. Tapi Daud tidak kecewa akan kasih Tuhan, walaupun Jonatan meninggal. Tapi Daud masih melihat karya Tuhan yang sangat luar biasa, yang pernah dialami oleh orang-orang Israel, yang pernah dialami oleh Daud, dan karya Tuhan itulah yang menjadi sumber kekuatan, sehingga musuhnya pun harus dikasihani. Bukan berarti Daud setuju atas perbuatan yang salah yang dilakukan oleh Saul, yang dilakukan oleh musuh Israel. Bukan itu. Tetapi Daud masih mengingat ada karya Tuhan yang sangat luar biasa dalam hati setiap orang. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, mari kita juga merenungkan firman Tuhan pada hari ini dan belajar dari apa yang boleh disampaikan Daud kepada kita sebagai seorang yang dipenuhi oleh Roh Tuhan. Selalu berbuat baik, tulus ikhlas menyatakan kasih persaudaraan yang tidak menuntut balas, yang tidak menuntut jasa. Dan saudara-saudara, yang dilakukan oleh Daud penuh dengan kesabaran yang bersama dengan Roh Tuhan. Tidak gegabah, tidak serakah, tidak mementingkan diri sendiri untuk menempatkan posisi yang penuh dengan kemuliaan. Posisi na gok ibagas hasangapon, posisi na gok di dalam harta. Tapi Daud dengan rendah hati menerima tempat itu hanya karena karya Tuhan dalam hidupnya. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, dalam kehidupan kita pada saat ini seolah-olah sudah sangat menipis holong persahabatan di dalam gereja. Karena kita katakan, kami sudah lama tidak ke gereja. Kami tidak boleh berkumpul. Kami tidak bisa bertemu dengan si A, si B. Kami penuh dengan rasa takut, kami penuh dengan ini. Kami sekarang hanya bergumul dengan handphone, dengan YouTube, dengan online, dan lain sebagainya. Saudara-saudara, tahukah kita bahwa rencana Tuhan juga dalam masa pandemi ini adalah rencana yang sangat baik untuk menyatakan kepada kita, jangan bangga karena gereja kita bagus. Jangan bangga karena perjalanan kita lancar. Jangan bangga karena kita mampu membeli vitamin dan lain sebagainya. Tapi banggalah menjadi anak yang dikasihi oleh Tuhan. Kalau kita mempunyai banyak, sebagai anak yang dikasihi oleh Tuhan, itu berarti mampu membagi banyak kepada orang yang membutuhkan. Kasih persaudaraan di dalam Yesus Kristus. Sehingga dengan demikian, saudara-saudara, tanpa terkecuali, baik di rumah, yang masih muda, yang mengatakan hari ini adalah hari penentu untuk masa depan, atau bagi lansia yang mungkin, maaf kalau saya salah, mengatakan, ya hidup nami sonon-sonon na mandu. Pokokni dong on, pokokni boi sonari sonon. Atau bagi orang tua yang sekarang mungkin sedang berjuang, bahkan sedang bergumul. Di mana anak kita melanjutkan perkuliahannya? Di mana anak kita mendapatkan sekolah yang baru? Apakah SD, SMP, atau SMA. Saudara-saudara, atau mungkin di antara kita, di antara Bapak Ibu, ada sedang bergumul sekarang melawan COVID. Yang sedang berjuang sekarang untuk menyatakan, "Saya adalah sehat. Saya ada dalam kasih Tuhan." Saudara-saudara, Tuhan ada bersama dengan kita. Anak yang takut akan Tuhan, seperti Daud yang melakukan yang dikehendaki oleh Tuhan. Menyatakan bahwa dirinya yang diberkati oleh Tuhan dan mampu berbagi kepada orang lain dan menerima orang lain penuh dengan cinta kasih yang dari Tuhan. Saudara-saudara, hari ini di GKPS Cililitan, baik di gereja maupun di rumah dalam tata ibadah kita, adalah Minggu Pelajar. Yang mengingat bahwa kita ini semua sedang belajar ini. Belajar untuk menahan diri, belajar untuk melihat ke depan, belajar juga untuk masa yang lalu. Supaya kalau tidak ada masa lalu, tidak ada masa sekarang, tidak ada juga masa yang akan datang. Tapi ketika mau belajar dengan baik dan benar, karena kita mengenal Yesus adalah Tuhan kita, maka kehidupan kita sebagai yang suka belajar, yang sedang belajar, atau posisi masih pelajar. Saudara-saudara, kalau kita mendengar tadi puisi seorang pelajar, sangat terenyuh. Aku rindu, di mana bangkuku, di mana sekolahku, di mana guruku. Tamat, dia tinggalkanlah sekolah itu. Kalau dia kelas 6 SD, kelas 3 SMP, atau kelas 3 SMA. Tapi jangan lupa, bagi anak-anak kami yang masih berstatus pelajar, ingatlah, ketahuilah bahwa Tuhan ada bersama dengan kita. Sehingga semakin giatlah belajar karena Yesus ada mengasihi kita. Semakin giatlah untuk berjuang supaya tidak sia-sia waktu ini, karena waktu ini adalah waktu untuk Tuhan. Jadi, belajarlah dengan baik, nyatakan hatimu sebagai pelajar yang takut akan Tuhan, dan belajar juga dari sikap Daud yang selalu menyatakan kebesaran Tuhan sehingga mampu menghargai orang lain, memaafkan orang lain, memaafkan orang-orang yang sangat membenci dia, yang sangat tidak mencintai dia. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, mari menjadi sahabat yang takut akan Tuhan. Sahabat yang selalu dengar-dengaran akan Tuhan. Sahabat yang mengatakan bahwa berkat Tuhan masih ada sampai sekarang, yaitu firman Tuhan yang setiap saat boleh kita baca dan imani dalam imanmu bahwa kasih Tuhan yang luar biasa. Kita adalah orang-orang yang diselamatkan. Jadi tidak berhenti untuk belajar, tidak pernah cukup untuk membaca, tidak pernah selesai untuk melakukan yang baik. Tapi karena kasih Tuhan yang luar biasa, kita juga menjadi anak yang luar biasa. Kita juga menjadi jemaat yang luar biasa, yang mengatakan dalam kehidupannya masih ada kesempatan untuk berbuat baik. Terpujilah Tuhan. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan, Engkau bersama dengan kami, mengajar kami, membimbing kami untuk selalu datang dengan takut akan Tuhan dan melakukan aktivitas kami sesuai dengan kehendak-Mu. Berkati kami Tuhan, ajari kami untuk boleh melakukan sesuai dengan yang Tuhan rencanakan dalam kehidupan kami. Kami sungguh amat percaya bahwa Tuhan selalu setia mendampingi kami, mendengarkan kami, memberkati kami dalam seluruh tugas dan tanggung jawab kami. Dalam nama Yesus kami sampaikan doa permohonan ini. Amin. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, yang di rumah dan yang di gereja, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galanganni hubani Jahowa. Sonari, ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma Bamu Ham Tuhan Naibata, bani pasu-pasuMu na sai tong ijalo hanami kuriaMu. Pasu-pasu Ham ganup sura-sura ronsi horjanami, marhite hapentaron na ondos ibere Ham. Pasu-pasu Ham ma haganupan niombah ni kuriaMu, tarlobih ma ai na marsikolah nuan, marayak sura-sura ni sidea. Lambin marbanggal janah magodang ma sidea, pitah ibagas holongMu. Nuan igalangkon hanami do dirinami, pakon hinadongannami hu Bamu, na gabe limbuah ni horjanami. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, romban hubani harosuh ni uhurMu. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, sihopkop hanami. Amen. Tonduy Daging Uhur ampa Gogohni. Daging uhur ampa gogohni, ulang bahen sambor, sai Bamu ma in. nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hita, anjaha saksihon hita ma Kristus bani haganup ianan. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Salom. Ya, selamat hari Minggu ma banta haganup. Terlebih nasiam orang tua nami na markebaktian i rumah, na songon tambahan tugah-tugah hun pengurus inang tingkat resort. Jadi, sihol adongkonon do partumpuan inang Resort Cililitan, ai ma rencana na ipamasa bani ari Sabtu tanggal 10 Juli 2021. Ipungkah pukul 14 WIB melalui Zoom. Janah ijai holi pembicarana ai ma Pendeta Dr. Jaharianson Saragih. Temani dua pujian dan healing di tengah COVID-19. Jadi hubanta, hubani nasiam inang na i jemaat on, ase mandihuti acara ai. Ai ma tugah-tugah. Tarima kasih ma banta haganup. Salam sehat selalu. setiap rencana-Mu dan rancangan-Mu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, menjadi duta kerajaan-Mu. Ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Indonesia pulih dari semua problema. Hidup dalam jalan kebenaran-Mu, pancarkan terang kemuliaan-Mu. Ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Oh, oh, oh. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan atas seluruh bumi. Kami tahu hati-Mu ada di bangsa ini. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama